Hello kok sana yang hamyangkai dotino pirjagi payo ara dotino phapat pirjagi payo angka kaham kai doi pirjagya pirjago pirjana phone pirjagna lew doi pirjagma eta hamyangkai dotino pirjago tai dotin chawo lokai sasin jawe nostong thang dotino hamyabla hamyangkai tai dotin nostong thang ta hamyangai kaham hangkai kaham matai tamsa kaham nostong na lernai bo hamplai mangsi tangnai amagino hamyano hangkai kok thaisana sairila phona hai ituirai nai pilai baisnai afurkai mobile o hajar kaham thari kaham no hangkai kam bonang bigya eyama haita abono nong karakter kate kaya sanai tongko eko ang phono kaisa engko kha borong bagai phon saka abong kai pilai nai kaham saka kaham samano hangkai kam nang bigya ahaino mane poniri uta hamyano simi pilayo hamya simi kok thaya supana engko sairika abo hangkai pilayo abo nong karakter sinija kangso tonono gate kaisa tai kaisa iko tabukai bona agi BJP thani hinda bono logiriba taman thai manaiba aro man thai kustam kare bo agin thokirai bo yapang simeno thokirai tabuk bo thoki win tongo buskango bo thokinai agiwa chini president no engko thoki wi tlangai thaka thoki wi tlangai mane ADC sarkar phaimale olokai sung TSP khainai bai TSP khlainai no walai rewi sakagai sika walai rewi boy pai rewi ses dol no nosto khaisibai ka angka tabukai o dol nosto thangmai man pore hangkai go bo tabungkai BJP o plum abono srai karakter hamya hingjakai sajak kangkai jaya engko tebo engko sajaya engko sanai kusuruya mokolo thapla sukak mokolo thapla sugriwi obai samung tango BJP kusta maya thoki jago nang bokrok sesengno thoki tango bokrok sa asolbla bokrok tei bukhok tei maise eriba aing tei bokrok se thokirai hingke kirong khatang jotono kirong kai ahain tongma tong kustam khaimia mosabai thebajak abon bagai nang sakang simno pujan simno bina abono yapang saiman tongo bina abo ingya hamya chungno thokibo abon bagai no ang obrok do political party ma khlaio bo motai khaina hairai khaina hine ang joton saiman tongo abon bagai no ang obrok do political party khlaio kono ja kharang jona krei bina abo thokirai bina abo mungsa maya bina jaga mungsa krei babo thokiwi se kok sai tongo je o tripurani media sedia rok nini tamo youtuber chikon swnamnai nini aborok jotono aborok yang narok mungsa pono krei brem kom gja mamang wansukmani kom bong saka kuno ongko krei theory krei wansukmani kom srai bonong ni manthai soktai no yap ahanyo yakari kha ses krei kha ja kuno krei abo hairok kun labi krei obrok dopa si tabuk bebak dopani bagui samung tangnai samung sanai manthai soktai arai khainai
Aba bono boy pai na ba kese aba ke tlang thango. Kaw rok do phal long le.